Spiritus Paracliti, vitae omnis creaturae, sanctus es, vivificando formas. Liturgia de las horas, vísperas, oración de la tarde, tiempo de Navidad, segunda semana del Salterio, viernes 7 de enero de 2022. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Himno. Confiada mira la luz dorada que a ti hoy llega, Jerusalén. De tu Mesías ve la alborada sobre Belén. El mundo todo ve hoy gozoso la luz divina sobre Israel. La estrella muestra al prodigioso rey Emmanuel. Ya los tres magos, desde el oriente, la estrella viendo, van de ella en pos. Dan sus primicias de amor ferviente al niño Dios. Ofrenda de oro que es rey declara. Incienso ofrece a Dios su olor. Predice mirra, muerte preclara, pasión, dolor. La voz del Padre, Cristo, te llama, su predilecto sobre el Jordán. Dios en los hombres hoy te proclama, valiente Juan. Virtud divina resplandecía del que del agua vino sacó, cuando el anuncio de Eucaristía Caná bebió. A darte gloria, Señor, invita la luz que al hombre viniste a dar, luz que nos trae gloria infinita de amor sin par. Amén. Salmo 114, Acción de Gracias. Antífona. Arranca, Señor, mi alma de la muerte, mis pies de la caída. Amo al Señor porque escucha mi voz suplicante, porque inclina su oído hacia mí el día que lo invoco. Me envolví en redes de muerte, me alcanzaron los lazos del abismo. Caí en tristeza y angustia, invoqué el nombre del Señor. Señor, salva mi vida. El Señor es benigno y justo, nuestro Dios es compasivo. El Señor guarda a los sencillos, estando yo sin fuerzas, me salvó. Alma mía, recobra tu calma, que el Señor fue bueno contigo. Arrancó mi alma de la muerte, mis ojos de las lágrimas, mis pies de la caída. Caminaré en presencia del Señor en el país de la vida. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Arranca, Señor, mi alma de la muerte, mis pies de la caída. Salmo 120, El guardián del pueblo. Antífona. El auxilio me viene del Señor, que hizo el cielo y la tierra. Levanto mis ojos a los montes, ¿de dónde me vendrá el auxilio? El auxilio me viene del Señor que hizo el cielo y la tierra. No permitirá que resbale tu pie. Tu guardián no duerme. No duerme ni reposa el guardián de Israel. El Señor te guarda a su sombra. Está a tu derecha. De día el sol no te hará daño, ni la luna de noche. El Señor te guarda de todo mal.
Él guarda tu alma. El Señor guarda tus entradas y salidas, ahora y por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El auxilio me viene del Señor, que hizo el cielo y la tierra. Apocalipsis 15, del 3 al 4. Himno de adoración. Antífona, justos y verdaderos son tus caminos, oh Rey de los siglos. Grandes y maravillosas son tus obras, Señor, Dios omnipotente. Justos y verdaderos tus caminos, oh Rey de los siglos. ¿Quién no temerá, Señor, y glorificará tu nombre? Porque tú solo eres santo, porque vendrán todas las naciones y se postrarán en tu acatamiento, porque tus juicios se hicieron manifiestos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Justos y verdaderos son tus caminos, oh Rey de los siglos. Lectura breve. Segunda de Pedro 1, 3 al 4. Cristo, por su divino poder, nos ha concedido todo lo que conduce a la vida y a la piedad, dándonos a conocer al que nos ha llamado con su propia gloria y potencia. Con esto, nos ha dado los inapreciables y extraordinarios bienes prometidos, con los cuales podéis escapar de la corrupción que reina en el mundo por la ambición y participar del mismo ser de Dios. Responsorio breve. Será la bendición de todos los pueblos. Será la bendición de todos los pueblos. Lo proclamarán dichoso todas las razas de la tierra, todos los pueblos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Será la bendición de todos los pueblos. Cántico evangélico. Antífona. Al ver la estrella, los magos se llenaron de inmensa alegría, y entrando en la casa, ofrecieron al Señor oro, incienso y mirra. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de la misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Al ver la estrella, los magos se llenaron de inmensa alegría, y entrando en la casa, ofrecieron al Señor oro, incienso y mirra. Preces. Bendito sea el Señor Jesucristo, que ha visitado a los que vivían en tinieblas y en sombras de muerte, a fin de iluminarlos. Supliquémosle diciendo: Oh Cristo, sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Señor Jesucristo, que al venir al mundo diste nacimiento a la Iglesia, tu cuerpo, haz que esta Iglesia crezca y se construya en la caridad. Oh Cristo,
Sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Tú que con tu poder gobiernas el cielo y la tierra, haz que los pueblos y sus gobernantes reconozcan y confiesen tu soberanía divina. Oh Cristo, Sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Tú que al hacerte hombre has sido constituido sacerdote eterno, haz que todos los sacerdotes sean ministros idóneos de tu redención. Oh Cristo, Sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Tú que en el seno de María Virgen desposaste místicamente la humanidad con la divinidad, bendice a las vírgenes que se han consagrado a ti para ser tus esposas. Oh Cristo, Sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Tú que al unirte a nuestra naturaleza mortal, destruiste la muerte introducida por el pecado, transforma en vida eterna la muerte de nuestros difuntos. Oh Cristo, Sol que naces de lo alto, ilumínanos con tu luz. Ya que por Jesucristo hemos llegado a ser hijos de Dios, acudamos confiadamente a nuestro Padre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Oremos. Te pedimos, Señor, que tu divina luz ilumine nuestros corazones. Con ella avanzaremos a través de las tinieblas del mundo hasta llegar a la patria donde todo es eterna claridad. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. El Señor esté con vosotros y con tu espíritu. Y la bendición de Dios Todopoderoso, Padre, Hijo y Espíritu Santo descienda sobre vosotros y os acompañe siempre. Que tengan todos una buena tarde en la presencia del Señor.